Matako pala. Galing. Oh, hello ka, hello. Dahil na late ka mo, kumain ako ng madami. Na late pumasok. Okay. You want more? Okay yan, kuha ka. Palagay mo kay Lolo. Sabaw. Oh, sarap, dami naman. Bina. Kinasta parang yung Ah. parang yung kanda yung inti. Wow, ubos. Oh, dagdagan daw. Want more? Okay. Oh, lagyan daw Lolo. Ay, kanin. Rice. Siguro hindi marunong. Nga, hindi na ito mainit. Okay. Oh, lagyan mo na daw no. Ako na palang kanin. Pastor daw. Naku, bagal. Sabaw. Bagal Lolo, ano? O baka malagyan ng kan. Wala na, ay mahilig pa sa sabaw. Ayaw. Yung kunin mo. Ito. Ay, no. Ayan. Kaya na. Baka may ikaw paminta. Tampal, paminta na pa. Wala. Hmm. Oh. Okay. Areto. Pastor. Wow. Masarap Pastor ito nga talagang pastor kaya ko kan. Marami na nakain. Galing talaga kakain yung baby. Kaya may kamatis. Wow. Mga kamatis. Yummy? Delicious, baby? Kamatis mo natin. Delicious. Sarap. Maya, sarap kain. Sarap kain ni baby. O, lagyan mo sa gulay. Vegetable. Ayaw. Patatas. Ayun o, patatas. Di ba kinain mo kanina yan? Yummy. Nagkain lang may sagad na. Isang piraso. Uy. What? What happened? Yes. You eat. You eat patatas. Salamat. Sako pala. Takaw. Sasayaw pa. Sayo pa. Ay. Ganun pa. Naka pa. Parang muso, parang nagpig. Nagpig na yung baby. Tatabaan na tayo. Talaga. Mukbang siya. Wow, mukbang baby. Nagmukbang ha. Dami kain ng baby. Mang parkong ko. Wow. Kamatis. Oh, you drink water. Yummy. Oh, water. Nam. May mag-ice cream na. You want ice cream? Ice cream na. Ice cream? Ice cream. Okay. Oh, tatawag ko si nanay. Oh. Ha? Kuha ka ng ice cream. Okay. Deliver. Okay, deliver. Deliver daw ice cream, baby. Oh, ubos na. Ako, Nagaling naman. Naubos ng baby. Oh. Ano sasabihin mo kay mami? Ano sasabihin kay mami? Paubos na lahat ng Ha? sa akin. Ano sasabihin kay mami? Ubos na. Oh. Yung ice cream, andyan na. Oh, ice cream na. Andyan na. Oh, mamaya kukunin ni daddy. Yung house. Yung ice cream. Okay, mamaya pagdating na ni daddy ha. Okay. Oh. Ausog, hindi makalimutan yung ausog. You fix your house. Ami, I will fix your house. Okay. Ice cream mo. Oh. Oh, what is that? Oh. Oh, nanay. Ubos daw baby. Oh. Ay. Oh, okay. Nako, dain naman yan. Yung maliliit lang ibigay mo, ate. Dami. Mumukbang mo yan, dami. Yeah, nako po. Ano mo naman kayo? Nako po, patay kayo. Nako po. Ako, Diyos me. Paano kayang ubos ang gagawin? Diyos me daw, Diyos me. Yes, me. Oh, naku, dami. Oh, dami naman. O, itago mo na. Itago mo yung iba. Ikon mo. Baka na muna iba. Lalagay Ayun, kuha ka na lang. You choose one. Ilan kukunin mo? pink. Cute. Daw. Oh. Pink. Oh. Lamig. Malamig. So cold. It's so cold. Iwan mo na yung kwan, dalawa. Oh. Oh. Ako, chocolate. Strawberry. Strawberry. Ay, alam niya. Strawberry. What is... Pinagsabi Okay. Galing nga. Oh, choose one. You choose one. Oh, ubi.
Oh. Oh, what is that? Ube. Naku, Wow, lamig. Naku, tignan mo kung sarap yan. Oh. Oh, baso daw, nanay. Yun sa'yo, yung maliit. Dito. Tiugasan mo ate, lagyan niya. Ilagay na Hindi, dito. di ba yun sa'yo yung maliit? Oh, yung Ayun, yung open na, yung open. sarap. Yeah. Kaya kumakain pa ako eh. Oh. O, sige, lagay mo natin doon. Kaya ito. Lagay. Sige, kakain tayo. Oh, nagaba. Eh. Tumapon ng kabayo. Water yun, water. Bad words daw. Bad words. Kuha pa muna sa atin ang pamunas. Ayan pa muna. O, sige na, kuha ka na. Sige na. Kuha ka na. Oh, that's yours? Sige, sige. Oh. Kunin ko po. Mine. Oh. Oh. Mine. Oh. Yan na, di naman. Oh, kuha ka na. Oh. Oh, daddy, wala. Oh, dati, ito na. Yan, si Daddy pala yan. Dito Ah. ako. Doon na lang siguro. Yan, eh. Ay, Oh, dapat ito, doon kuwan ka mo, sa dito. car. Dapat doon. Oh, get ka na, you get. Bigyan mo daw siya, lolo. Hindi niya kaya. Ilagyan. Hindi ako mamaya, no. Tayo din sa kapyan. Yan, ilagyan na. Ano? Sige, lagay mo pa. Lagay mo lang sa kapyan eh. Doon ako nalaglag na rin. Binuksan mo na. Ang dami daw, ang dami. Gal. Ang dami daw ice cream. Mm. Manalo naman si Lola ko ma. Oh, enough na daw, enough na. Oh, snap. Ay, naku na na. Oh, sige, kain na. Lord, kama. Alam mo na ang gara. Kain tayo. Manalo ulit si Lola, kamo. Thank you, Lord, kamo. Sarap. Tara pa. Ah, taste is good. Wow. Pagpunta si Lola palagi may ice cream. Napatse-patse. Harap. Good ka. Sabi mo, manalo na naman si Lola. Good. Delicious. Big. Okay. Sarap. Ba't yan yung pruto na walang hindi ko. Oh. Ito. Ang dami daw niyang ice cream. Ang dami. May isa pa ko. Masarap kasi. Dandan. Sa gilid lang.